Bonjour les enfants. Aujourd'hui je vais vous raconter une histoire très touchante, celle du stoïque soldat de plomb. Vous savez ce que c'est, un soldat de plomb? C'est un petit jouet en métal, qui représente un soldat avec son uniforme, son fusil, et son chapeau. Il y en a de toutes les couleurs, et de toutes les formes. Certains sont debout, d'autres sont assis, d'autres sont couchés. On peut les faire marcher, les faire se battre, ou les faire défiler. C'est très amusant, n'est-ce pas? Eh bien, il était une fois, un petit garçon qui reçut pour son anniversaire une boîte de 25 soldats de plomb. Il était très content, et il ouvrit la boîte avec impatience. Il sortit les soldats de plomb, et les aligna sur la table. Il les regarda un par un, et il remarqua qu'il y en avait un qui était différent des autres. Il n'avait qu'une seule jambe, car il avait été moulé avec le dernier morceau de plomb, qui n'avait pas suffi pour faire 2 jambes. Le petit garçon trouva ce soldat de plomb très courageux, et il décida de le mettre à part, sur le rebord de la fenêtre. Le soldat de plomb se sentit fier d'être ainsi distingué. Il regarda autour de lui, et il vit la chambre du petit garçon, pleine de jouets et de livres. Il y avait un grand château de carton, avec des tours, des ponts, et des drapeaux. Il y avait une armoire, où étaient rangées des poupées, des marionnettes, et des peluches. Il y avait une étagère, où étaient posés des avions, des trains, et des voitures. Et il y avait une boîte à musique, où se trouvait une jolie danseuse en tutu, qui tournait sur elle-même quand on remontait la clé. Le soldat de plomb fut émerveillé par tous ces jouets. Mais ce qui le frappa le plus, ce fut la danseuse. Il la trouva si belle, si gracieuse, si élégante. Il remarqua qu'elle aussi n'avait qu'une seule jambe, car elle était posée sur la pointe de son pied. Il se dit qu'elle était faite pour lui, et il tomba amoureux d'elle. Il la regarda longtemps, sans oser lui parler. Il se demanda si elle le remarquerait, et si elle l'aimerait en retour. La danseuse, de son côté, vit le soldat de plomb sur le rebord de la fenêtre. Elle le trouva si brave, si noble, si loyal. Elle remarqua que lui aussi n'avait qu'une seule jambe, car il avait été moulé avec le dernier morceau de plomb. Elle se dit qu'il était fait pour elle, et elle tomba amoureuse de lui. Elle le regarda longtemps, sans oser lui parler. Elle se demanda s'il la remarquerait, et s'il l'aimerait en retour. Ainsi, le soldat de plomb et la danseuse s'aimèrent en silence, sans se dire un mot. Ils se firent des signes discrets, des sourires timides, des regards tendres. Ils espérèrent se rapprocher, mais ils ne bougèrent pas de leur place. Ils restèrent immobiles, comme figés par leur amour. Mais leur bonheur fut de courte durée. Car il y avait dans la chambre du petit garçon un autre jouet, qui était jaloux du soldat de plomb. C'était un polichinelle, un pantin en bois, avec un nez crochu, un chapeau pointu, et une houppelande bariolée. Il était méchant, moqueur, et capricieux. Il aimait faire des farces aux autres jouets, et il n'aimait pas qu'on lui résiste. Il avait vu le soldat de plomb et la danseuse se regarder avec amour, et il avait décidé de les séparer. Il attendit le moment propice, et il agit. Un soir, le petit garçon alla se coucher, et il éteignit la lumière. Il laissa la fenêtre ouverte, car il faisait chaud. Le soldat de plomb et la danseuse se dirent bonne nuit, et ils rêvèrent l'un de l'autre. Mais le polichinelle, qui était caché derrière le rideau, sortit de sa cachette, et s'approcha du soldat de plomb. Il lui dit: soldat de plomb, tu crois que tu vas rester là, à regarder la danseuse toute la journée? Tu te trompes, mon ami. Tu vas partir loin, très loin, et tu ne la reverras plus jamais. Le soldat de plomb ne comprit pas ce que voulait dire le polichinelle. Il lui demanda: Que veux-tu dire, polichinelle? Pourquoi veux-tu me faire du mal? Je ne t'ai rien fait, moi. Le polichinelle répondit: Tu ne m'as rien fait, mais tu m'énerves. Tu es trop fier, trop sage, trop stoïque. Tu ne sais pas t'amuser, tu ne sais pas rire, tu ne sais pas vivre. Tu n'es qu'un bout de plomb, sans âme, sans cœur, sans esprit. Tu ne mérites pas la danseuse, elle est trop belle, trop gracieuse, trop élégante pour toi. Elle mérite mieux, elle me mérite moi. Le soldat de plomb fut choqué par les paroles du polichinelle. Il lui dit: Tu te trompes, polichinelle. Je ne suis pas un bout de plomb, sans âme, sans cœur, sans esprit. J'ai une âme, j'ai un cœur, j'ai un esprit. Et j'aime la danseuse, plus que tout au monde. Elle m'aime aussi, je le sais. Nous sommes faits l'un pour l'autre, et rien ne pourra nous séparer. Le polichinelle rit d'un rire cruel. Il dit au soldat de plomb: Tu es bien naïf, soldat de plomb. Tu crois que la danseuse t'aime, mais elle se moque de toi.
Elle ne te regarde que par pitié, par curiosité, par amusement. Elle ne veut pas de toi, elle veut de moi. Et tu vas voir, je vais te le prouver. Le polichinelle se pencha vers le soldat de plomb, et il lui donna un grand coup de pied. Le soldat de plomb bascula dans le vide, et il tomba de la fenêtre. Il fit un tour sur lui-même, et il atterrit dans la rue, dans une gouttière. Il entendit le polichinelle lui crier. Adieu, soldat de plomb. Tu ne reverras plus jamais la danseuse. Elle est à moi, maintenant. Le soldat de plomb ne répondit pas. Il était trop triste, trop blessé, trop choqué. Il ne pouvait pas croire ce qui lui arrivait. Il venait de perdre son amour, son bonheur, sa raison de vivre. Il se sentit seul, abandonné, désespéré. Il se dit qu'il allait mourir, là, dans la gouttière. Mais il ne mourut pas. Il resta là, toute la nuit, sous la pluie, sous le vent, sous les étoiles. Il ne pleura pas, il ne cria pas, il ne se plaignit pas. Il resta stoïque, comme un vrai soldat. Il pensa à la danseuse, et il espéra qu'elle allait bien. Il se dit qu'elle l'aimait toujours, et qu'elle ne l'oublierait pas. Il se dit qu'il la reverrait peut-être, un jour, quelque part. Il se dit qu'il fallait garder espoir. Le lendemain matin, le soleil se leva, et la rue éclaira. Le soldat de plomb vit passer des gens, des chiens, des voitures. Il vit aussi passer un petit garçon, qui marchait avec sa maman. Le petit garçon vit le soldat de plomb, et il le ramassa. Il dit à sa maman. Regarde, maman, un soldat de plomb. Il n'a qu'une seule jambe, il est tout mouillé, il est tout sale. Mais il est beau, quand même. Je peux le garder, maman. La maman regarda le soldat de plomb, et elle sourit. Elle dit à son fils. Bien sûr, mon chéri, tu peux le garder. C'est un cadeau du ciel, pour ton anniversaire. Car c'était l'anniversaire du petit garçon, ce jour-là. Il avait 6 ans, et il allait faire une fête avec ses amis. Il était très content, et il remercia sa maman. Il mit le soldat de plomb dans sa poche, et il rentra chez lui. Le petit garçon arriva dans sa chambre, et il posa le soldat de plomb sur son bureau. Il lui dit. Ne t'inquiète pas, soldat de plomb. Tu vas être bien, ici. Tu vas avoir plein d'amis, et tu vas t'amuser. Regarde, il y a plein de jouets, comme toi. Le soldat de plomb regarda autour de lui, et il vit la chambre du petit garçon, pleine de jouets et de livres. Il y avait un grand château de carton, avec des tours, des ponts, et des drapeaux. Il y avait une armoire, où étaient rangées des poupées, des marionnettes, et des peluches. Il y avait une étagère, où étaient posés des avions, des trains, et des voitures. Et il y avait une boîte à musique, où se trouvait une jolie danseuse en tutu, qui tournait sur elle-même quand on remontait la clé. Le soldat de plomb fut stupéfait par ce qu'il vit. Il reconnut la chambre du petit garçon qu'il avait reçu pour son anniversaire, il y a longtemps. Il reconnut le château de carton, l'armoire, l'étagère, et la boîte à musique. Et il reconnut la danseuse, son amour, sa bien-aimée. Il ne put pas croire à ce miracle. Il se dit qu'il avait retrouvé sa danseuse, son bonheur, sa raison de vivre. Il se sentit heureux, comblé, émerveillé. Il se dit qu'il allait vivre, là, avec la danseuse. La danseuse, de son côté, vit le soldat de plomb sur le bureau. Elle le reconnut, et elle fut folle de joie. Elle se dit qu'elle avait retrouvé son soldat de plomb, son amour, son bien-aimé. Elle se sentit heureuse, comblée, émerveillée. Elle se dit qu'elle allait vivre, là, avec le soldat de plomb. Ainsi, le soldat de plomb et la danseuse se retrouvèrent, après tant d'épreuves, tant de souffrances, tant de séparations. Ils se regardèrent avec amour, et ils se parlèrent enfin. Ils se dirent tout ce qu'il avait vécu, tout ce qu'il avait ressenti, tout ce qu'il avait espéré. Ils se dirent qu'ils s'aimaient, qu'ils s'aimeraient toujours, qu'ils ne se quitteraient plus jamais. Ils se dirent qu'ils étaient faits l'un pour l'autre, et que rien ne pourra les séparer. Et ils eurent raison. Car le petit garçon les aima tous les deux, et il les garda toujours ensemble. Il les emmena partout avec lui, dans ses jeux, dans ses voyages, dans ses rêves. Il les protégea de tout mal, de tout danger, de tout ennemi. Il les traita avec respect, avec tendresse, avec admiration. Il les considéra comme ses meilleurs amis, ses plus fidèles compagnons, ses plus précieux trésors. Et le soldat de plomb et la danseuse furent heureux, très heureux, éternellement heureux. Voilà, mes chers enfants, la fin de l'histoire du stoïque soldat de plomb. Qu'en pensez-vous? Est-ce que vous avez aimé? Est-ce que vous avez appris quelque chose?
Peut-être que cette histoire vous montre qu'il ne faut jamais perdre espoir, même quand tout semble perdu. Peut-être qu'elle vous montre que l'amour est plus fort que tout, même que la mort. Peut-être qu'elle vous montre que la vie est pleine de surprises, et qu'il faut savoir les accueillir. Car on ne sait jamais ce qui peut arriver, même à un stoïque soldat de plomb. Et voilà, c'est la fin de l'histoire. Vous avez aimé. Moi, j'ai adoré vous la raconter. Merci de m'avoir écouté. Et n'oublie pas de t'abonner à notre chaîne, pour voir nos prochains d'histoires extraordinaires.